Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. 1-тӥ южтолэзьысен трос гинэ воштӥськонъёс улонамы пырозы. Вералом, кыӵе ӧръёсын соос чакламын. Нош Ольга Абрамова туннэ оскытӥз: санкциосын сэрен сиён-юонэн шугъяськонъёс Удмуртиын уз кылдэ. Бадӟым тупатон ужъёс кутскозы шаерысь 15 школаосын вуоно толэзьысен. Дышетсконниос федерал программае шедизы. 300-лэсь ятыр куноосты пумитаз Байтерек гурт. Соос финн-угор лулчеберетъя шоркар ним сётон ужрадэ пыриськизы. Туннэ нуналысен, 1-тӥ южтолэзьысен, трос гинэ воштӥськонъёс улонамы пырозы. Одӥгез соос пӧлысь пичал тӥрлык возисьёсын герӟаськемын. Табере соос муромытэм эмкомиссиез ортчыны кулэ луозы. Эмэскеронъёслэн йылпумъянъёссы электрон амалъя утиськозы. Ӵапак со герӟалоз эмчиосты но катрадлыкез чакласьёсты. Соин тазалыкъя юанъёс кылдӥзы ке, пыӵал возьыны лицензия уретэмын луоз. Электрон амалъя 1-тӥ южтолэзьысен сётӥськоз нуны вордӥськем сярысь кагаз но. Со кун услугаосъя порталысь анайлэн кабинетаз вуоз. Воштӥськонъёс луозы фермеръёслэн улоназы но. Табере гурт удысын гинэ кутыны лэзем музъемъёс вылын корка пуктыны яра. Солэн огъя быдӟалаез 500 квадрат метрлэсь бадӟым луыны кулэ ӧвӧл. Россилы пумит кутэм санкциосты чакласа, Удмуртиын сиён-юонэн шугъяськонъёс кылдыны кулэ ӧвӧл, ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Ольга Абрамова. Элькунамы нуналлы быдэ кутӥськись продукци тырмыт: сӥль, йӧл, картовка, бакча сиёнъёс 80–150 процент азьпала азелы дасямын. Но сюлмаськонъёс медаз луо шуыса, тулыс бусы ужъёсты рос-прос радъяны но ортчытыны кулэ, пусйиз вице-премьер. Удмуртия мукет улосвылъёсысь басьтэ няньлы ю-тысь, озьы ик туннэ шаерамы 1200 тонна гинэ чорыг будэто. Нош мошенникъёс Украинаен герӟаськем югдур вылын но уксё поттыны тыршо. Табере соос SWIFT банк система ужамысь дугдэмен сэрен уксё ышоз шуыса иворто но кышкыттэм луись счётэ коньдонэз келяны куро. Со понна куро банк картаен герӟаськем иворез, нош бӧрысь уксёез лушкало. Кунпуш ужъёсъя министерствоын выльысь валэкто: таӵе куронъёсын жингыртӥсьёс луизы ке, одно вазиськоно банке. Ӟырдыт телефон номер гожтэмын котькуд карта вылын. Тодады вайытом, миым ӝыны ар ӵоже гинэ мошенникъёс Удмуртиын улӥсьёслэсь 250 миллион манет уксёзэс лушказы. 40 процентэз лэсьтӥськон ужъёс быдэстэмын ни. Воткакарысь выль поликлиникаын ужъёсты вуттыны кулэ луоз выль арозь, нош толшоре ини висисьёслы выль эмъюрттэт сётыны кутскозы. Выль поликлиника лэсьтон ужъёс «Модернизация первичного звена» программая мыно. Лэсьтӥськисьёс чаклам радлыклэсь уг кылё, пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Эльвира Пинчук. Со эскерон вылысь объектэ вуылӥз. Кивалтӥсь озьы ик вераз: эмъюртэ 135 миллион манет тыр выль ужан тӥрлык басьтэмын луоз. В рамках этого проекта мы планируем получить цифровой маммограф, цифровые аппараты флюорографии и рентгенографии. Также будет УЗИ-аппарат экспертного класса. Кроме этого, оборудование, которого сейчас у нас нет и которое будет новым для этой поликлиники, это видеоэндоскопическая стойка с колоноскопом и это лор-установка. Появится ИФА-анализатор, и те анализы, которые ранее мы были вынуждены отправлять в Ижевск, мы сможем делать сами. Выль поликлиникалы Воткаын бадӟым кулэяськон. Али юрттэт сётӥське 1906-тӥ арын пуктэм юртын. Нунал куспын татчы сюрс котыр адямиос вазисько. Туннэ нуналысен эмъюртъёсын ортчыны луэ диспансеризациез. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын валэкто: эскериськонэз ортчон понна гожтӥськыны луэ регистратурае жингыртыса яке кун услугаосъя портал пыр. Нош мур эскеронъёсты ортчон вылысь, со чакламын коронавирусэн висем муртъёслы, эмчиос асьсэос жингыртозы. Определён минимальный интервал, должно пройти не менее 60 дней для того, чтобы уже сформировались конкретные изменения в состоянии здоровья или организм уже полностью поправился, для того, чтобы мы могли оценить последствия перенесённой новой коронавирусной инфекции. Но максимальный интервал не определён. Тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн чакламъёсызъя, туэ диспансеризациез 400 сюрс пала улосчиосмы ортчыны кулэ. Нош вуоно толэзьысен шаерысьтымы 15 школаосын рос-прос тупатъян ужъёс кутскозы. Дышетсконниосты лэсьтон-выльдонлы федерал бюджетысь 600 миллион манетлэсь уно коньдон висъямын. Бадӟым воштӥськонъёсты витё Сюмси черкогуртысь школаын но. Открываем тетрадочки, записываем домашняя работа, и можно приступать к выполнению задания. Ольга Квакина Сюмси школаын трос аръёс ӵоже покчи классъёсты дышетэ. Толалтэ бӧлетъёсын кезьыт но мускыт луэ, вера со, выжъёс ӟукырто, зоръёс дыръя вӧлдытысь вуно вия. Сюмси школа 2017-тӥ арысен тупатон-лэсьтон ужъёсты ӧз ик адӟылы, нош туэ татын ваньмыз воштӥськоз. Шумпотыса возьмаськом ми та ремонтмес, малы ке шуоно кабинетъёсы кулэ выль мебель. Мебель милям вужмемын ини, кема ар ужа ини со. Кабинетъёсмы туж шунытэсь ӧвӧл. Соин малпаськом, что кабинетъёсмы шунытэсь луозы, югытэсь, чебересь, сайкытэсь. Туж возьмаськом та воштӥськонъёсты. Сюмси школалэн липетэз, выжъёсыз воштӥськозы, буялозы борддоръёссэ, бӧлетъёсы выль ӧсъёс пуктозы, коридоръёсысь тубатъёсты тупатозы. Выльдӥськон ужъёс мынозы спортзалын но, сиськонниын но. Со сяна, быдэсак воштэмын луозы тылъезъёс, ву но шуныт вайись гумыос. Сюмси школаын туннэ 850 пиналъёс тодон-валан люкало. Лэсьтӥськон ужъёс вакытэ татын дышетскон дугдытэмын уз луы, пусйизы ёрос администрациын. Данная школа, как вы видите, состоит из нескольких блоков. Соответственно, мы планируем и учебный процесс построить также поэтапно. Значит, данная школа будет находиться в двухгодичном цикле капитального ремонта 22-23 года. Ремонтные работы по данной школе планируем начать по паспорту капитального ремонта с 1 апреля 22 года. Сюмси ёросысь эшшо кык школа федерал программае пыриз. Со Кильмезь но Орловское черкогуртъёсысь дышетсконниос. Кык ар ӵоже оглом шаерамы 22 школаосты выльдозы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош Шаркан ёросысь Быги школаын «Деревня будущего» ӵектос улсын воштӥськонъёс чакламын. Татын компьютеръёсын выль бӧлет но агрокласс усьтыны чаклало. Выльдӥськонъёс оглом быдэс гуртын луозы. Со выль сюресъёс, выльдэм нылпи сад но ФАП шутэтскон интыос. Улӥе, улӥе, бурегес ещё, всё, окмоз. Шаркан ёросысь Быги школаысь компьютеръёсы капчи ужез гинэ лэсьтыны ярало на, мукетызлы кужымзы уг ни тырмы. Соин бадӟым классъёсын дышетскисьёс соос сьӧры пуксьыны но уг дырто. Компьютеръёс лябесь, отын уд но ужа. Воштоно компьютеръёсты, кабинетэз краситоно, выль пуконъёс заказтоно. Компьютеръёс милем вылен вайизы школа пуктыку ик, со 13 ар ини, соку вал соос туж умоесь, туж шумпотӥськом вал. Нош али соос уже, кызьы шуо, устаревшие. Малы ке шуоно, экзаменлы но тани дасяськоно ке, со программаез даже татчы установитьтыны уг пӧрмы ни, оперативной памятьсы уг окмы ни. В общем, пересьмизы. Выль компьютеръёс, интерактив панель, вотэсын ужаны эрико луонлык — ваньмыз та азьпала воштӥськонъёслы оскон, малпан-мылкыдъёссы дышетӥсьёслэн но пиналъёслэн. Эшшо выльдэмен соос адӟо лыдӟиськон бӧлетсэс но. Со ивор сётӥсь туала центр луыны кулэ. Библиотекамес лэсьтэммы потэ библиотечный центр, ресурсный центр, кытын пиналъёс могут шедьтыны кулэ информациез. Уже библиотекарь, электронный библиотекамы соин но тоже пыртэммы туж потэ ужамы. Воштӥськонъёслы оскон сётӥз гуртсы «Деревня будущего» ӵектосэ пыремез бӧрсьы. Со сярысь ялӥз Элькун тӧро доразы вуылыкуз. Выльдӥськонъёс быдэс гуртын шӧдӥськыны кулэ: сюресъёс, стадион, спортзал, ФАП, нылпи сад. Если ми первоначально учкимы ке вал, что со нылпи садэ ремонт лэсьтыны 16 миллионэн пыр потом шуыса, туннэ нунал, раз сомында несоответствие бере, проектантъёс лыкто, учко нормаосты, эскеро, сэртто-пертчо, отын пищеблок туж пичи, со уже тоже не соответствует, шуо. Собере зал тоже отын лэсьтэмын, актовый вал, спортивноез ӧй вал, спортивный зал одӥгзэ лэсьтоно, и лэсьтоно куинь группа. И со луэ 67 миллион, 16-лэсь отчы вуиз ини. Сюресъёслы гинэ татын 100 миллион манет висъямын луоз. Урамъёсы выль асфальт вӧлдыны чаклало. Нырысь лыдъям-чотамъёсъя, «Деревня будущего» ӵектос улсын оглом 200 миллион манет уже кутэмын луоз шуэмын вал. Но туннэлы валамон ни, со уксё уз тырмы. Но палэнэ уз кыле гурт возёс но, «Восход» юрттыны дась луэмзэ шараяз ни. Со ик ӵектӥз школаын агрокласс усьтыны. «Восход» акционерное общество юртто шуиз материал басьтыны, оборудование, ми учебный план лэсьтом, образовательной программа лэсьтом и класс выделить кариськом. Агрокласс Быги школаын бадӟым классъёсын дышетскисьёслы чакламын луоз, но гурт удысъя уж, кружокъёс, проект ужъёс нуиськозы ини нылпи садысен, валэкто школаын. Пусъё, таӵе дышетон вис карытэк нуиськыны кулэ. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Йылпумъяськиз егит ӧнерчиос WorldSkills чемпионатлэн улос люкетэз. Куинь нунал ӵоже асьсэ быгатонлыкъёссэс 65 ӧнеръёсъя 500 студентъёс но школаын дышетскись пиналъёс возьматӥзы. Ӵошатсконъёс 24 площадкаосын ортчизы. Чемпионатлэн улос люкетаз 97 вормисьёс шараяськизы. Табере соос быгатонлыкъёссэс возьматозы йӧскалык чемпионатын. Тодады вайтом, мийым огъя Россия ӵошатсконын шаерысьтымы 12 егитъёс вормисьёс радын вал. 300-лэсь ятыр куноосты пумитаз Алнаш ёросысь Байтэрек гурт. Ваньзы соос финн-угор лулчеберетъя шоркар ним сётон ужрадэ пыриськизы. Маин дано та гурт но кыӵе луонлыкъёс кузьма ёрослы выль инлык, финн-угор лулчеберетъя шоркаре вуылӥз Вероника Ваулина. Кукольный театр. Это «В гостях у Нюлэс Мурта». Это у нас сказ финно-угорский. Кез ёросысь Лекомцевъёс финн-угор лулчеберетъя шоркаре буш киын ӧз лыктэ, вуэм куноосты финн-угор выжыкылъёсын тодмато. Екатерина но Пётр кузпалъёс Байтэрекэ кыкетӥзэ вуизы. Гуртэн нырысетӥзэ тодматскизы толшор толэзе. Соку Лекомцевъёс ӵектослэсь тодметсэ финн-угор лулчеберетъя шоркарлэсь тылобурдозэ пумитазы но Байтэрекэ вайизы. Выль инлык гуртлы выль луонлыкъёс кузьма, верало Лекомцевъёс. Мед со улӟиськоз та деревня, мед со привлекательно луоз калыклы но, тӥни, ингож сярысь но тоже ведь лыктозы татчы ик. И вот и со басьтэм статус со потэ мыным навечно со. Великий Инмар Байтэрек батыру подарил птицу счастья. 2022-тӥ арлэсь финн-угор лулчеберетъя шоркарзэ усьтон ужрадэ элькунысь но мукет улосъёсысь 300-лэсь уно куноос вуизы. Ужазы пӧртэм азбаръёс, адӟытонъёс, мастер-классъёс. Нош чечым сэрегын чечыен куноятӥзы. Юнме ӧс, муш вордон та гуртлэн одӥгез данъяськымон но адӟем карымон удысэз луэ. Байтэрек гуртын но Байтэрек котырын гуртъёсын туж трос муш вордӥсьёс. И со азьло вашкала удмуртъёс но муш вордо вылэм. И озьы ик асьмелэн Байтэрек гуртмы, гуртмес кылдытэм Тэрек нимо пиосмурт, кудӥз туж ужа вылэм, вордэ вылэм муш и ваньзэсты чечыен куно каре вылэм. Гуртоос но, соин валче быдэс Алнаш ёрос но выль инлыклы шумпото но данъясько. Сӥё-дано усьтон ужрад азьын гурт клубез тупатӥзы-выльдӥзы. Лулчеберетъя элькун министерстволэн юрттэменыз сценалэн катанчиез воштӥськиз. Лэсьтэмын косметический ремонт, со уже бюджетной уксёен районлэн но ведь, главамы соиз понна сюлмаськиз ни. Тани выльдэмын зрительный зал, борддоръёсыз но ведь. Фойеын тоже борддоръёс выльдэмын. Котькытын сямен клубъёсын шуод ини, лампочкаос но, ваньмыз ӝуало вал ведь, туннэ нуналлы лампочкаос но, светильникъёс но выльёс пуктылэмын зрительный залын. Финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркарез нимен пусъем гурт шаерамы кыкетӥез луэ. 2014-тӥ арын та инлыкез Шаркан ёросысь Вуж Быги гурт утӥз. Туннэ байтэрекъёсты быгыос но ӟечкыланы вуизы. И вот со луиз сыӵе вамыш, туж бадӟым вамыш, финн-угор лулчеберетъя шоркар луэм бӧрсямы дорамы ветлыны кутскизы. Куноос ветлыны кутскизы, туристъёс ветлыны кутскизы. Дэмлан потэ Байтэрек гуртын улӥсьёслы, улӥсьёслэн улонзы эшшо но тунсыкогес мед луоз шуыса, эшшо но яркытгес луоз. Со озьы ик луоз, а со озьы мед луоз шуыса, туж бадӟым кулэ кужым, туж бадӟым кулэ чидан и туж трос уж лэсьтоно. Нош лэсьтоно зэмзэ но трос. Ар ӵоже байтэрекъёслы 12 ужрадъёс ортчытоно. Радъяськозы соос толэзьлы быдэ. Матысь дыре, оштолэзе, Байтэрекын финн-угор нылкышноослэн форумзы ортчоз. Нош гужем татын «Байтэрек» нимо бадӟым финн-угор фестивале куноосты витё. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.